Лъэтегъэуцом ичэзыу къэсыгъ. Сабыим ыныбжь илъэс зыхъукӏэ, лъэтегъэуцо адыгэмэ фашӏы. Бзыхьафымкӏэ Мурат ылъэкъо цӏыкӏухэр нэнэжъым джыдэдэм ыпхын фае. Нэнэжъым къештэшъ, лэныстэкӏэ зэгуебзыкӏы ыкӏи лъэпэлъахъэр Мурат тетэхышъ, чӏыгум тетэгъэуцо. Апэрэ лъэубэкъухэри етэгъэшӏых. Ары, къакӏо. Ащ ыуж мыжъом сабыир тырагъэуцо. Ащ имэхьанэ сыда? Мыжъом фэдэу ипсауныгъэ пытэнэу, ыпкъышъол пытэнэу, мысымэджэнэу мыжъор адыгэхэм лъэтегъэуцом щагъэфедэ. Джы хабзэмкӏэ лъэкъо джабгъумкӏэ нэнэжъым Мурат тыригъэуцон фае тэбэрыдзэм. Етӏанэ ылъакъо щизэу къыхибзыкӏын фае. Джы а къыхибзыкӏыгъэ ӏахьыр сабыим ептынышъ, ебгъэцэкъэн фае. Джы Мурат мы ӏэмэ-псымэхэм ахэдгъэӏэбэн фае, щэ къекӏокӏызэ, щэ ахэӏэбэн фае. Ахъщэ, ахъщэ ары. Медицинэ ӏэмэ-псымэм лъыӏэбагъ. Лъэтегъэуцор тэухы, тхьашъуегъэпсэу зэкӏэхэми, къыхэлэжьагъэхэми, къеплъыгъэхэми. Псауныгъэ пытэ иӏэнэу, Мурат цӏыкӏум насыпышӏо бэгъашӏэ хъунэу, мыщ фэдэ хъяр ӏофкӏэ ренэу шъузэхищэнэу Тхьам сышъуфелъэӏу. Тхьашъуегъэпсэу.